Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун учуонайдара Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут бөһүөлэгэр Кыһыл Сулус хаһаайыстыбаҕа ааспыт сылтан уопут быһыытынан бизон сиэмэтин ылан симментал боруода ынахха искусственнайдык буоһатан бизон аҥардаах ньирэйдэри ыам ыйыгар төрөппүттэрэ. Бүгүн учуонайдар миэстэтигэр тиийэн сүөһүлэрин туруктарын көрөн үөрэтэн чинчийэр үлэни ыыталлар. Эти үүтү оҥорон таһаарар соруктаах Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институт учуонайдара уонна Хорообут бөһүөлэгин Кыһыл Сулус хаһаайыстыба ааспыт сылга бизон сиэмэтин ылан симментал боруода ынахха искусственнайдык буоһатан бизон аҥардаах ньирэйдэри ыам ыйыгар төрөппүттэрэ. Онон быйылгы кыстыкка хаһаайыстыбаҕа эбии 15 бизон аҥардаах сүөһүлэр эбиллибиттэр. Учуонайдар бэлиэтииллэринэн, бизон тыыннаах ыйааһынын көрдөрүүтэ биир туоннаҕа диэри тиийэр эбит буоллаҕына, Ынах сүөһү ыйааһына 405 центнер буолар. Онон бу бизон аҥардаах ньирэйдэри аһатан улаатыннаран, эт боруода сүөһүлэри ылар сорук турар. Биэс ыйдаах бизон аҥардаах ньирэйдэртэн үлэһиттэр анализ ылан чинчийдилэр, ыйааһыннаатылар. Онуоха ньирэйдэр ортотунан 100 киилэ ыйааһын үктээтилэр. Бизон оҕотугар ылыммат дуу, ылынар дуу, эбэтэр ылынар буоллаҕына хас бырыһыан эбиллэр эбитий? Маны таһынан сүөһү генетикатын уонна селекциятын лабораториятын учуонайдара хаһыс да сылларын Республикаҕа баар племенной хаһаайыстыбалары кытары сөбүлэҥ түһэрсэн, олохтоох хаһаайыстыбалар сүөһүлэрин үөрэтэн-чинчийэн, уопут оҥорон, тэҥнээн көрүү үлэтин ыыталлар. Ол курдук учуонайдар Хорообут хаһаайыстыбатыгар уоннуу австрийскай, галштин уонна саха боруода сүөһүлэри сементал боруода ынахха искусственнайдык буоһатан төрүөхтэри ылан кэтээн көрүү үлэтин ыыталлар. Саха иһигэр сөптөөх биһи условиятыгар сөп түбэһэр миэстэ сементалы таһаарарыбыт маннык буолуохтаах диэн количественные удойун, количественные качественные показатели онтугутун билигин туохтаан таһаарыахтаахпыт түмүк оҥороммут. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эти-үүтү элбэтиигэ институт үлэһиттэрэ бэйэлэрин төһүү кылааттарын киллэрсэн үлэлии-хамныы сылдьаллар. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.